คะใช่ไหมคะใช่ไหมคะUngile, uhambile umntwana wam. Oh, Nkosi yam. Ayinakwenzeka loo nto. Anganyamalala njani engabonanga mntu? Kukho into akhe wayithetha kuwe izolo? Hayi. Umntana omhle uthi mandibuze ukuba abantwana bakhe bafuna abenzele ntoni na, angenza ntoni ukususa intlungu ezintliziyweni zabo. Yinyaniso emsulwa le yokuba abantwana bakaMajola bayahlupheka. Kodwa bafuna ukwazi kuqala ukuba ngaba uzimisele na ukubaxolisa apholise inxeba abanalo. Kuba ukuba wongeza kweli nxeba ngokwala ukuzalisa umnqweno wabo, akukho gqirha naxhwele linokuhlangula abantwana bakhe ekufeni. Umntwana omhle uthi le ngxwabangxwaba ikhoyo apha yinkohlakalo embi. Ukuba eli bandla liyathembisa ukuba aluphinde lenze kungcola, uzimisele ukwenza nantoni na elithi makayenze. Sifuna inkosi isizele lo mawethu esambonelwa yinkosi yethu umfi uZanemvula. Funda, funde. Mna ke andimazi nalapho akhoyo lo mawenu. Ningamphuthuma ke ukuba niyamazi, yizani naye. Abantu, nguwe lo. Utsho kade mphuthumi. Mfokabawo, ungathini ukuba unobantu asuke azibuyele? Ungathi yimpazamo leyo? Impazamo kanjani? Nditsho ke kule meko kukuyo. Ha? Noba ndinegunya lozapha ekhaya nanini na? Ndiyayiqonda loo nto kabawo. Kodwa ke ukuba unobantu athi kanti uyakukhumbula, asuke anyanzelise eze apha ekhaya, ukhumbule ukhuselekile kula maqaba kuba kaloku uhamba nomntwana. Angahamba noba kuphi na apho athanda khona. Khawume kabawo, uve ntoni? Udibene nabantu basemjika ngoba uye edolophini? Ndidibene nomntu wasemjika. Nobantu uyaphila loo hlotyana kabawo. Kodwa ingxaki ibonakala kwimbonakalo yakhe. Ukhona phaa egumbini lakho ukulindele nomntwana. Nobantu. Nobantu. Mntanam, mhlawumbi bafuna nje thuba elaneleyo. Le nto esanda ukwenzeka inoba imkhathaze gqitha. Kungaba njalo, bawo. Kodwa ke sekuyiveki engalali tu apha ekhaya. Emini ukhwela ihashi lakhe emke, okanye azulazule phaa ethafeni, yaye akathethi namntu. Oku komntu onedimoni. Mhlawumbi ubaleka mna nomfundisi Williams, okanye ucinga soze iqonde into yoba uyanyanzelwa kulo mtshato wakho wesibini. Hayi bawo, akunjalo. Ayinguwe, ingengomfundisi Williams, yinkosikazi yakhe. Molweni ke ma. Ewe. Hamba nawe lapha. Nicinga uba uphilile nje, akazi noba uphi, noba usemjika okanye entshiqo. Unyanisile, akanamdla ngomyeni wakhe, unomdla ngomntana wakhe. Hayi suka, ayikho loo nto. Angangazi uba umyeni wakhe uphina, njengoba esazi sonke, esibiza ngamagama ethu. Nam ke ndixakwa yiloo nto. Ukuba uyazazi apho akhoyo, kutheni engazikhathazi ngokufuna ukuqonda apho umyeni achitha khona iimini nobusuku? Ndinomsi? Andikuva, mfondini. Akundiva. Unyanisile, akundiva. Mandenje nje. Unabantu inalungelo lini kulo mzi? Ngumfazi wakho. Mfazi wam womtshato? Ewe. Uthe womtshato? Ewe, womtshato. Eke, uyaqonda uba ngomso amawethu ayakundilobolela kwaBhaca? Ndiyayiqonda loo nto. Ngoku ndisithatha phi isandla sokubamba umfazi wam womtshato xa kunjalo? Ndiyakuva ke ngoku, Jola inkomo. Kodwa ke kodwa ekuthweni. Kwazo phezulu. Ndaze ndakuva, Zwindi. Ngabe izinkomo zesalobolela inkosi? Mthatheni nimse kulaa ndlu kabawo, koba ngcono emntwaneni. Major. Nobantu. Tyhini. Kutheni ungezanga nayo izulu zongoma ngekumnandi kangaka nje babelapha? Ndizaphinde ndenze nangelinye ixesha. Ndisaya kwagcaka emtshatweni khona phela lalini. Kufanelekile uba ndiye nakanjani na. Hayi suka, andikwazi uba wathini. Awusenguye tu laa Major ndimaziyo. Awusenabubele, hayi suka. Beyond the swelling flood, beyond the swelling flood, beyond the swelling flood, we meet to part no more. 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 Beyond the swelling flood. Phesheya komlambo, phesheya komlambo, phesheya komlambo, sohlangana khona, sohlangana khona, sohlangana khona, sohlangana khona, phesheya komlambo, phesheya komlambo, phesheya komlambo, phesheya komlambo, sohlangana khona, phesheya komlambo, Komlambo, phesheya komlambo, sehlangana khona. Thulani, Thulani, wenko mntwana. Nanko mama unobaleka baleka nomntwana. Uya ngaphi? Nizixhamla njengalo mntwana. Ulande isiko elidala lamaMpondomise. Kakade iinkosi zethu zazingcwatywa emanzini. Yinkosi ke nale. Awuba omkhulu basikhumbuza ngalo mntwana. La masiko sawalahlayo. Kanye le nto uba eyele nonina. Yintando yezinyanya. Izinyanya ziqumbile. Ikwangulo mfazi owanyathele ngenyawo amasiko. Izinyanya zithe makaziswe nguye. Akasoze abuye aphele lo mntwana. Sister, pray for me. Masihambe ngoku, Jolo. Siyephi? Sigoduke. Kuhlwile. Ewe, unyanisile. Litshonile ilanga. Sitya isihle asidleli. Kufa nesibindi. Uthini? Hayi. Hayi. Hayi, mbuti, hayi. Yonyani. Siyavuya ukuthe wafika. Unjani kodwa? Hayi, akonwabanga konke. Lusuku lesixhenxe olo emva komngcwabo. Akatyi, akathethi namntu. Uzitshixele kwigumbi lakhe lokulala, ahambe abuye azivalele kude kube ngomso. Eke, nankuya esiza. Sibali, sofikile. Kudala ndikulindile. Sambe. Mphento etyayo bethu phambi koba sincokole. Ningandilibali nam, khange ndiwusule umlomo kokusile. Kulungile, Jolinkomo. Usaphila usibala wam, Nomvuyo? Ewe, usaphila. Sibali, imeko nentlalo yethu isenze sahlukana ixesha elide kangangokuba ubusenokucinga uba ndikukhathalelanga nganto, kanti hayi, ndihlatywa zizilanda zesihlalo sam. Ndivuyile ukuqiniseka ukuba akundilibalanga, nangona kukho izinto ebezinokwenza ube neentloni zokudibana nam nasendleleni. Sesisiva ngabantu uba sekudlula icawa kufihliwe. Mna ngokwam andisawazi mahluko phakathi kwemini nobusuku, kodwa ndiyawazi namhlanje kuba nakufile. Iimini ezi endingafuni ukusiphatha isiselegu sikothuse kusemonti saza kukubeka apha. Bendisoloko ndikulindile, ndikucinga. Ndiyakubulela kaRhadebe ngokuvakalelwa wakuva udaba olubi ngam. Nokuba ndilijacu, ndinento endisoloko ndiyibulela. Akukho namnye kubahlobo bam ondilahlileyo. Lala kakuhle, sibali wam. Ubulisa usibali Nomvuyo xa mbhalelayo. Kulungile, sibali. Yintoni ba ungcaba? Inkosi isicelo ayivuki. Hayi, myekeni alale. Kuhle xa enobuthongo. Loo nto ibonisa ukuba ufumene ukuzola. Makasiye, tishala. Sakubona xa sesiphaya. Sibali! Esibali! Betha! Esibali! Nefestile ivaliwe. Uyephi, uthini? Sibali, asiyikuba saphinda sibonane kweli phakathi. Ndihamba uhambe endingenakho ukufumana ukuzola nokuphumla ngaphandle kokuba ndiluhambe. Yiva kuloo ncwadi into ethethwa ngumthunzini. Uthumele impendulo leyo yam eKapa, ungayilibazisi. Sala kakuhle, Sibali. Undibulisele kuSibali uNomvuyo. Ezinye izihlobo sendazibulisa ngomhla womngcwabo. Mna Zwelinzima. Kweli phakade. Khawukuvule le incwadi ivela eKapa, mhlawumbi singawufumana umkhondo kuyo. Khawulezisa, tishala, khawufunde ithini. Umthunzini uvume into wayezenza kunye noDingindawo xa babezama ukugwinta uZwelinzima phambi kokuba afike emaMpondomiseni. Mamela apha. Xa nina maMpondomise ningayazi indlela afe ngayo uJongilanga, thina bantu basemoyeni sesiyivile. Kukho abafana abathathu abaseGoqwana abasandula ukufika apha. Bayazi kakuhle indlela awafa ngayo uJongilanga. Sebekhe bahlaba komnye umfana endivana naye apha. Banuka uDingindawo. Okwangoku asikawufumani umkhondo kule ncwadi. Khanike nindibizela uDingindawo. Siyonyula emanzini ezibukweni kubedlala yeye. Hayi, akusancedi kuba kucacile le nto yenzeke ezinzulwini zobusuku, selebanda ce. Wadlula ke ulanga liyakhanya. Ilanga elikhanyiswe kwimini enye kwelaseMampondomiseni selibuyela kusithela. UZwelinzima ulandele indlela ayivulele ngamakroti akwabo. Ayivulele nguNgubengwe noJongilanga. Wadlula eselula ngokwenkwenkwezi elukhanyo belukade lungaqondwa. Ethe ngobusuku obuzukileyo xa iinkwenkwezi zibalaseleyo zonke ngokubengezelayo, yacanda isibhakabhaka, yatsho ngobuqhaqhawulo obugqitha zonke ezinye iinkwenkwezi, kanti seyisiya kutshona okokugqibela, ukuba ingasayi kuphinda ibone, ilishiya ihlabathi likhwankqisile, lineenkumbulo nokulangazelela, lingavumi ukuncama yoze iphinde ibonakale.